Oto kubek z lodem. Właśnie mi się trochę nudzi, więc wyrzucę go przez okno. O, na kota. Kiciuś. Cici, cici. Miał. Wypierdalaj. Psik. Mocno się trzyma. O. Komentujcie. Subskrybujcie. Jeżeli uważacie, że to było bez sensu, to piszcie, że to było bez sensu. Jeżeli uważacie, że to było piękne, urocze, że to jest piękna, że to jest sztuka sama w sobie, to też to możecie napisać w komentarzu. Uciekaj. No. Do zobaczenia gdzie indziej może.